Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Keçken 24 saat içinde işğalciler Donbassta ukrain noqtalarını on kere ateşke tuttı. Bu aqta Mudafaa nazirliginde haber etile. Eki kere boyevikler Minsk añlaşmalarınen yasaq etilgen silânen faydalanğan, mina toplularından Pivdenne, Krımske, Popasna ve Novotoşkovske rayonlarında ücüm etkenler. Başqa taraflarda işğalciler granata topluları ve atıcılıq silâsını işletken. Ukraina arbiyleri arasında elâk olğanları ve yaranlağanlar yoq. Rusiye Minskte üç taraflı kontakt gruppasınıñ oturışuvını bozmağa istey. Minskte körüşüv iyünniñ on doquzına planlaştırıla. Birleşken quvetler ştabında haber etkenlerine köre, Rusiye işğalcileri Ukraina Silâlı quvetlerine qarşı informatsion kampaniya başladı. Boyevikler teşkilâtçı haber vastalarınen feyklerni yerleştire. Ştabda qayd etkenlerine köre, bu afta devamında rus quvetçileri Minsk añlaşmalarınen yasaqlağan silâ işletüvini faalleştirdi, hususan 152 ve 122 kalibrli artilleriya sistemalarından ve 120 kalibr mina toplularından ateş açalar. Boyevikler yerli sakinlerni ateşke tuta, artıq beş insan yaralandı, olar arasında sekiz yaşlı bala. Qırım işğalini tanımama siyaseti ve halqara qanunlarğa sayğı kösterilmesi Avropa Birligi içün Qara deñizde işbirlikniñ temeli olıp qalacaq. Bu aqta Avropa Birliginiñ resmiy saytında yerleştirilgen bildirmede laf yürsetile. Anda qayd etkenlerine köre, Avropa Qara deñiz regionında vaziyetniñ stabilleşmesi içün ellerinden kelgenini yapa. Brüssel öz nevbetinde Qara deñiz regional işbirlikten bir sıra tedbirler azırladı. Tafsilâtlarnı daa bildirmeyler. Amerika Birleşken Devletleri Ukrainağa gumanitar yardım berdi. Eki 40 funtlu konteyneri Amerikanıñ Kolorado ştatı yollağan. Bu aqta Amerika Birleşme Devletlerde Ukraina elçiliginiñ Facebook saifesinde haber etile. Konteynerlerniñ içinde ilâclar, arbiylerniñ tedaviylevi ve reabilitatsiyası içün donatmalar, sedyeler, birinci kerek olğan şeyler. Olarnı dört ukrain arbiy ve bala hastahanesi arasında bölüştirecekler. Venesuelada yüz bergen avtobus qazası neticesinde 16 insan elâk oldı, 30 yaralandı. Yol qazasınıñ sebebi patlağan şina. Aydavcı kontrolni coyıp, avtobus yerge avdarılğan, dep haber ete yerli uquq qorçalayıcı. Qaza yerine polisler, qurtarıcılar ve ekimler kelgen. Yaralanğanlarnıñ episi hastahanege yollanğanlar. Qaza olğan yol vaqtınca qapatılğan. Amerikadaki Pensilvaniya ştatında mezuniyet aqşamı vaqtında atışlar neticesinde bir insan elâk oldı, sekizi yaralandı. Yaralanğanlar dörtü daa çağına yetmegen. Bu aqta yerli polis idaresi haber etmekte. Olarnıñ malümatına köre, umumen aqşamda 60 kişi olğan. Ateşni belli olmağan şahıs açqan. Onı uquqimayeciler qıdıra. Ekimlerniñ sözlerine köre, yaralanğanlarnıñ alı nezaret altında, yaralar yaşayış içün telüke köstermey. Dünya çempionlarınıñ qarşılavı. Poloniyada dünya çempionatında ğalebe qazanğan Ukraina yaşlıq cıyma taqımınıñ futbolcıları Vatanğa qayttı. Borispol ava limanında olarnıñ soy-sopları ve mühlisleri qarşıladı. Körüşüv nasıl keçkenini keliñiz levhada seyir eteyik. Hayırlavlar, tebessüm ve quvanç. Borispol ava limanında dünya çempionlarını, Ukraina yaşlıq cıyma futbol taqımını qarşılaylar. Sportçılarnıñ soy-sopları, dostları ve mühlisleri milliy bayraqlar ve çiçeklernen kelgen. Mühlisler cıyma taqımını Kiyevdeki futbol evi yanında da qarşılay. Oni stali pobeditelyami. Olar dünya çempionları oldı, ve bu bizni pek quvandıra. Mında taqımnıñ resmiy hayırlavları olıp keçe. Futbolcılar fahriy yarlıqlar ve mukâfatlar ala. Endiden taqımnıñ episi oyuncıları Ukrainanıñ sport ustaları dep sayıla. Mundial ğaliplerinden biri Kirill Drışlük. O, aviatsiya mayorı, uçucı Pavlo Drışlükniñ oğlu ola. Uçucı beş yıl evelsi Ukraina şarqında elâk oldı. Onıñ uçağını Slavânsk civarında Rusiye işğalcileri tüşürdi. Mudafaa nazirligi futbolcığa ismi yazılğan saat bağışladı. Babañ Ukraina Qaramanı olğanını hatırlamaq isteyim. Sen de cıyma taqımınıñ terkibinde ğalebe qazanıp sport qaramanı oldıñ. Kirillniñ bildirgenine köre, qıyın daqqalarda ve ğalebe zamanlarında qayğırsa da, quvansa da, o daima babasını hatırlay ve onen ğururlana. Men er kün dua etip, babama maña yardım etsin dep muracaat etem. Elbette, bu ğalebemni qorantama ve bütün Ukrainağa bağışlayım. Taqımnıñ yetekçisi Aleksandr Petrakovnıñ qayd etkenine köre, idmanlarnıñ çalışmaları, oyuncılarnıñ istidatı ve ukrain mühlisleriniñ destegi sayesinde taqım ğalebe qazandı. Dünya çempionları unvanını ukrain futbolcıları ilk kere aldı. Oleg Şumeyko, Sergey İlinskiy, Elvina Halilova, haberler, UATV. Bu daqqağa bu soñki haberler edi, daa da tafsilâtlıca malümatnen siz UATV saytımızda tanışa bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!